lagi ada acara. Ustaz makanya ada acara makanya datang kemari, Bang. Emang gua mau tanya kayu gondongan, kayu kencana, pagernya kawat, jangan lu kira besi. Maksudnya, Bang? Gua mau tanya nih rombongan dari mana mau ke mana. Lewat sini lu kudu permisi. Oh, jadi lewat kampung mari yang rombongan kudu permisi, Bang. Eh, kudu permisi, Bang. Bang, sebelumnya yang rombongan bocah ini, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Anteng-anteng anak ramat rame-rame dorongin penting. Bangnya datang sama rombongan dengan segala hormat, tolong abang terima dengan senang hati. Salah terima soal gampang, tapi kalau belum tahu apa yang mau nih. Eh Bang, kalau abang makan buah kenari, abang jangan telan dikit-dikit. Maksudnya, Bang? Eh, bang, abang satu rombongan datang kemari, saya mau tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang belum dengerin maksud dan tujuannya datang kemari mau juragan ngapain? Aduh, juragan gue belum bilang, Bang, kalau lu kemari mau ngapain? Emang lu denger baik ya? Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, tutup bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran anak perawan yang ada di dalam, buat apa yang satu rombongan datang kemari? Gara-gara anak perawan. Perawan, Bang, abang satu rombongan datang kemari. Lah iya, Bang. Eh bang, dulu terbang tinggi susah ditangkap. Maksudnya, Bang? Abang satu rombongan datang kemari, emang kampungan abang udah nggak ada cewek yang cakep. Kecil sembarangan itu kalau ngomong. Emang bodoh jangan abang tangkap, kalau ditangkap jadi dia mati. Bang, di kampungan Bang Bima bukan kagak ada yang cakep, tapi lantaran yang burung udah nyangkut di hati. Udah nyangkut di hati, Bang. Lantaran Neng Nurul, Bang. Siapa? Neng Nurul. Eh, asal lu tahu di sini Neng Nurul ada dua. Siapa aja? Eh, nih, Neng Nurul. Bagus. Eh, lu mah Nurul siapa lu? Kalau malam Neng Nurul. Kalau pagi Neng Neng Nurul yang mana lu, gue tanya? Ya lu tanya dulu. Kemarin nanya kemarin Neng Nurul siapa nih? Sama babanya. Oh, almarhum Bapak Jupri. Bener kagak? Hah? Salah ini. Lah, salah gua datang kemari, Bang. Eh, Bang, jalan-jalan Kemayoran hati-hati jalan kali ini. Daripada niat abang satu rombongan kagak kesampaian, abang tidak akan kaget mau dibatalin. Bujuk, bujuk, Jadi satu rombongan suruh angkat kaki, Bang. Angkat kaki, Bang. Angkat kaki. Oh, angkat kaki. Tuh. Lalu nyuruhnya ngapain? Angkat kaki kan? Pulang. Lah, Bang, ibarat baju kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Biar kata yang rombongan Bang Bima masih bakal tanah, tapak kaki kan bakal bubur. Jadi lu orang bakalan mundur, Bang. Bang, air keras pengen masuk ke bangku pelaminan. Pelaminan gua ampukin. Ujung-ujung diromboin. Gua suruh di karpet. Karpetnya gua bongkar. Gua suruh dulu kok diambil. Ambalannya gua bongkar. Lu mau bawa kemana lagi gua tanya? Gua masukin ke kamar. Bisa deh gua. Lah, iya, masalah kamar yang buru-buru mau gitu. Gua keras, Bang. Abang nggak tahu Bang Bima punyanya udah keras. Buset, deh. Kalau diadu sama tiang bunyinya dengerin. Oh, lu asli gimana? Eh Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Maksudnya, Bang? Bang, ada palang pintu, belum tentu izinin lu masuk sebelum lu penuhi dulu persyaratannya. Oh, jadi dapetin perawan mari kudu ada syarat-syaratnya, Bang. Ada syaratnya, Bang. Kalau abang minta syaratnya, abang denger BB ya, Bang Metro Mini kena kasih mesin panas-panas untuk Bang Bima jalanin. Abang minta syarat apa? Tolong sebutin, minta monas Bang Bima bawain. Monas dibawain. Lah buat Neng Nurul apa sih yang kagak? Kasih tahu, Bang. Lu bawa apa aja mau tanya? Lah, nggak ada bawa apa aja. Oh, udah tuh. Anak perawan semua tuh yang gua bawa. Iya bener. Enggak, iya anak perawan semua yang gua bawa. Tahun berapa? Ah, Tahun berapa itu? tahun 50-an. Lu kagak tahu no anduk dibikin soang-soangan. Sepak dibikin kacamata. Emang jalan-jalan ke tangga ke merangkat dari menantu asal dari golongan. Oh, jadi kalau pengen masuk dalam kudu ngalipin jagoan abang. Iya, Bang. Kudu ngeramein palang pintu abang. Kudu. Bang, anak monyet nyari kutunya di atas batu. Jangan kata ngerombeng palang pintu. Wah, gue injek jadi tahu. Sakit lu, Bang. Jadi kalau mau di Banten ketiga. Eh, ngapain lu di Banten? Dikasih bong kita kamu di Banten. Ngapain lu di Banten? Kunci. Eh Bang, jalan-jalan ke teater. Jangan lupa mampir ke sawah baru. Jangan mentang-mentang lu pinter berantem nih, lu hadepin gua jawara baru. Oh, lucu. Hei, jangan malu gua. Eh, tahu lu warnanya biru. Yang masang orang Pondok Aren. Eh, lu di sini jangan sombong, jangan belago nih, hadepin dulu jagoan gua yang paling keren. Iya. Tunggu. Gua kemarin jurus dulu. Lu maju, Bang. Bang, pergi kondangan, madangan di pelaminan nih, gua tunjukin gua punya mainan. Tuh, tunjuk, Bang. Rawa, pasti lu tahu kali semana. Iya, gua tahu. Kalau abang pengen lihat nah namanya jawara, ayo keluarin sedikit punya permainan. Lu buka lah permainan lu. Bang, banyak dikit bayarannya sama. Anjing. Terima tuh. Udah terima lu. Siapa nih? Orang beres. Kan gua kata bang, di mana-mana main palang pintu dulu, jangan madang dulu tuh. Lu lihat jagoan lu lemes, pakai kangkung. Banyak makan sih lu. Udah sekarang gini, mana jagoan lu? Ribuan mundur. Mana yang nantangin gua bang? Gua nggak nantangin. Lu nantangin gua? Ah, iya. Lu katanya tangan gua. Iya, gua tahu. Jarinya ada berapa? Ada 5. Ada jempol, ada jari manis. Iya, gua tahu. Tantangan lu gua terima. Gua tanggul jangan nangis. Puji gua murid kamu itu nangis, Rin. Eh bang belarak si kayak jati belarak ya gua beli di bambu hapus. Bergerak lo gua bikin mati, kagak bergerak gua bikin mampus. Ayo bang, mau mampus sih. Janda, buruan. Tapi ibu jadi janda. Iya. Ya kan lu kawin ini. Wah ikut-ikut aja. Bang, jaga suaranya kayak sama Allah. Maksudnya? Gua ngecek, gua gebuk, kalau luar bisa diem. Puji, diem. Udah sekarang gini, Beb. Bang di sini gardo di sono gardo, pukul tong tong kayak cermek. Lu sama gua yang beradu biar kita ditonton rame-rame. Oke. Bah. Alhamdulillah wa syukurillah. Kalau ada yang biru sama merah, keluarin lah. Siapa yang bertiga? Golok pakai golok bohong. Tau main golok tuh ya. Munduran ya. Tangan jadi musuh gua. Golok kan mainin dulu. Satu bang duit mah. Boleh kagak. Wah, ini nih biangnya nih. Wah, ini nih. Masih ada tuh. Oi. Iya, tenang aja ada. Tunggu Bang Bima ngap. Tenang Bang, kita pasti bakal masuk nih, Mas. Aduh, Bang Ngap. Bang masih ada Bang jagoan lo Bang. Masih ada jagoan gua. Buru-buru main dah. Enak lu bisik-bisik lu berdua. Katanya gua dipanjerin. Katanya lu kan gua udah bayar, gua terima juga belum. Wah. Apaan malam-malam nganterin rokok dalam sebungkus? Ayo buru-buru Bang jagoan lu. Eh, jagoan gua. Gua bang, Bocil. mana alam gua? Gua bang. Wah, jagoannya salonnya. Bayakan. Bayakan banyak padang lu ya. Ya. Eh bang, kali kerukut airnya hitam, kebayaran lama beli penghapus. Gua tahu lu jago berantem, hari ini gua bikin mampus. Jadi lu mau ngajak mampus gua? Iya bang, Lu udah tahu gua siapa? gua kagak tahu. Kasih tahu bang. Nih, gua jawara kebon kosong. Ngapain? Kasih tahu kebun kosong ngapain bang? Ngangon nyamuk. Ah, buset nyangon nyamuk jagoan gua. Ini lawan gua. Jadi udah gas aja. Nih, pegangan ntar gua. Pegangin. Gedean gua bocingnya. Ya, enggak gua cengen juga. Tadi jorokin gua. Lagi lagi. Telat gua udah dapet lagi. Muka tuyul ora dapet. Oh, jadi lu belain temen lu, Bang? Buset, temen gua dijatohin. Gua lawan lu, Bang. Lu nggak takut sama gua. Bebek lu gua bikin pecah-pecah. Mulut sariawan, tenggorokan kering, suksa boleh besar. Sabar, sabar nih, sabar. Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar. Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar. Perasaan tadi gua ngambil gelas, Bang. Pakai gelas aja, Bang, biar gampangan. Iya. Buset, mata gua dipencet pisan. Udah gua langsung dia punya dendam semua sama lu. Sabar, sabar, Rim. Lanjutin. Bang Bintang Sawan-Awan. Ayo hitung beribu satu. Berapa banyak abang punya penjagoan? Nih Bang Bima yang bakal ngadepin satu persatu. Ayo Bang Bima. Jam trek baik. Udah orang sabar. Jadi dia orang main nih. Orang main. Jadi kita pulang baik. Layu baik. Lanjutin, Rem. Bang Kembang sepatu merah jambu. Robin satu tolong abang jahitin. Gua tahu lu di sini jago nomor satu. Hari ini gua habisin. Habisin. Oh, jadi lu ngabisin Gua habisin, Bang. Habisin. Geseran, geseran, geseran. Bang, gua bukannya takut ya. Dia ngomong mulutnya bau jengkol. Gua habis makan jengkol tadi. Gua makan jengkol. Bau. Eh Bang, kampung Rawa, kampung Seruni. Maksudnya, Bang? Anak Palmera main di WC. Bang, tadinya gua takut, sekarang gua berani. Lantaran ada jawaranya sakit TBC. Jagoan gue lu bilang kata TBC. Bang jalan-jalan ke Sawangan lobang lindung. Lupa tuh gua. Bang jalan-jalan ke Sawangan lobang lindung biar gue yang mancingin. Lu punya mulut jangan sembarangan, ntar lobang hidung lu gua kencingin. WC umum lo. Mana bau jengkol. Udah kencing dia. Itu lu WC-nya. Bang dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Jangan banyak bacot, jangan banyak cerita. Hari ini kita buktiin siapa yang bakalan mati. Jadiin. Ayo. Baju hitam, celana hitam. Maksudnya, Bang? Kita berantem. Boleh. Lu pancing rebut, jangan diem bae. Lu di pojok bae udah kelindung. Banyak. Mana? Set, lu mau lihat. Tuh, sini dulu dah. Ya. Jagoan gua mana? Jagoan kita mana? Ayo, mana lu? Lah, lu ngapain di sono? Ngumpet dia. Terusin. Orang di tangan. Oh iya, dia mau jual. Kantong harus sumbuk. Jagoan gua udah panas. Kalau udah panas, siap-siap lo. Biji lu hilang. Ya, Merah salah. Baru nih. Katanya udah kayak mancing gaple begitu tuh. Lo, buat lo. Iya. Tadi mah gua lihat lagi nyerobok-nyerobok kantong. Gua tarik isinya benang. Eh, bagi kantong. Munduran, munduran. Lu ada takut sama gua? Gua kagak takut. Gua lama di Banten. Ngapain? Nih lu lihat. Tuh. Tuh, lu lihat. Oh, lu lihat kagak mempan. Tuh. Mulainya ngasihnya. Tajam nih. Masih ada, Bang? Cukup bang, bang buat cerita sini masak nasi di belakang pulang. Saran pertama emang udah dilakuin tapi masih ada saran yang kedua. Oh, masih ada syarat yang kedua, Bang. Ya ada bang. Apa lagi, Bang? Jalan ke pasar malam pulang yang muter ke pondok lagi. Gue minta jangan lu cuma bisa berantem tapi gue pengen denger lu bisa ngaji. Oh, jadi abang pengen lihat juragan yang bisa ngaji? Nah iya bang, anak gue tahu sih bisa ngaji bang. Siap, Bang. Mau ngaji bang? Pengawin juga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sini di situ. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. Bang, bukan bangga, bukan sembarang bangga. Duanya satu tolong pentingin. Maksudnya, Bang? Ayo bangga bukan sembarang bangga. Ayo mantu yang begini yang ayah harap gitu. Oh, jadi yang satu rombongan udah boleh masuk nih, Bang. Saran wa salam buat abang beserta rombongan. Alhamdulillahirobbilalamin. Yuk. Sholawat. Alhamdulillah. Gimana Bang hari ini Bang? Oke guys. Mantap. Mantap. Lancar, lancar. Lancar, alhamdulillah. Sawerannya lancar ora? Mana ya? Apaan? Aku Sopi. Ayo ke rumah Selendo. Sama gue pengen nonjok, tolol sama sekarang dia jatuh sama cerah. Sekarang udah di set. Ada jackpotan ora ini romarnya? Di kotanya di belah sono. Ah, belah sono. Iya, tuh. Aduh. Punya kantong. Ayo kata-kata buat hari ini. Kata-kata hari ini, Iya, apa Bang? jangan cuma bisa jadi orang hebat, tapi Iya. coba jadi orang yang bisa memberi manfaat. Oke, mantap. Jadi kayak kebo kan ya. Kata-kata buat hari ini Bang apaan Bang? Jangan kayak kebong, Ah. enggak, muka doang jelek, Ah. tangannya juga jelek, anjing ya, tolol. Oh, jadi emang udah dasarnya jelek ya? Emang. Ini ngapa jadi jelek amat, Bang? Katain anjing tolol. Selesai dong. Kata-katain, kata-katain. Kata-kata nih, Bre. Kata-kata, Bang. Kasih gelas mendingan gue minum ya kan.